Jésus, le roi des rois. Oh, alléluia. Jésus, le roi des rois. Le Seigneur des seigneurs. Jésus, le roi des rois. Oh, alléluia. Jésus, le roi des rois. Le Seigneur des seigneurs. Comment ne pas t'adorer, Jésus? Alléluia. Jésus, le roi des rois. Le Seigneur. Jésus, le roi des rois. Oh, alléluia. Jésus, le roi des rois. Le Seigneur des seigneurs. Il est le pain de vie. Oh, alléluia. Jésus, le roi des rois. Le Seigneur des seigneurs. Il est le bon berger. Oh, alléluia. Jésus, le roi des rois. Le Seigneur des seigneurs. Il est le Rédempteur. Oh, alléluia. Jésus, le roi des rois. Le Seigneur des seigneurs. Il est le bon berger. Oh, alléluia. Jésus, le roi des rois. Le Seigneur des seigneurs. Comment ne pas te glorifier, Jésus? Alléluia. Jésus, le roi des rois. Le Seigneur des seigneurs. Comment ne pas te louer, Jésus? Alléluia. Jésus, le roi des rois. Le Seigneur des seigneurs. Do Jésus Christ Nazareth ton signe comme. Unutu bodo penu akuno gbadanuelo. Eye me hen po epo dote. Eye me na mi ronron. Eye me nambo mi me bisese. Mi mo ronron yi. Unutu bodo pani do Jésus Christ Nazareth ton signe comme. Do penu akuno. Eye wezon bo adote da foto eji. Eye wezon bo a fon bodan ou. Eye wezon bon ese yin ronron ton ero eyin gbezanto e plawe eye wezon bon efon enodo ahwangbanu we barote eye we da so eni obi sese wa we de su sin ronron we ya yen de su no sin ronron we ya yen we zombo borote ya
Mawu edaji nukusi boda ikungban eye zon bo miro tera for mi ton le dzi bo miro yiye bodo wiwawe ene wutuo mini hunu mi ton le bodo gbenu akruno do penu akruno do gbenu akruno do susu nu akruno akruno do penu edesu susu nunu kotoe jeli jeli nunu kotoe adama chi nunu kotoe ndo gbedonu miwe ndo kpedonu miwe do gbadanu elo ndo kpedonu miwe susu nunu komiton jeli jeli nunu komiton adama chi nunu komiton akosuma do podo baba wiwi gigo bi omiton we susu obi omiton we mi yi pegbeche do gbadanu elo gigo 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 nunu komiton ndo gbenu mi desu papa gigo obi omiton we yin ndo gbenu mi tam do nton sin kwegbe bodo mai bo anu asiche bodo mai bo anu vile no yi bono leko awuya fo yeye bono leko akwegbe mesusu eno ton sin kwe ton legbe do pe ome bono donu asi ton do mai bo wa bono donu asu ton do mai bo wa bono donu vie ton le do mai bo wa ye kasono leko wa kwegbe ya eno ipe alita o vile bo eno ija yi moto no kozanu ye keke no kozanu ye bo ye sono leko wa kwegbe ya akuno mawu mavo mawu de da junukusi to mado podo baba wiwi akuno gigono mawu mado podo susu obi omiton we ndo gbenu mi desu gigo nunu komiton ndo gbenu mi desu susu nunu komiton gigo mavo nunu komiton do Jésus Christi Nazareth ton sin comme do Jésus Christ sin comme mina levo hunu bona donu akuno gbadan dion woni yawe gbadan dion woni yawe tí o de kuwe ya tí o de kana kuwe ya do Jésus Christ sin comme ami to yo nínú do zinzin do Jésus Christ Nazareth ton sin comme ana levo hunu to bona do penu vi do vito le sin tame vie ma wuna wele nu de ma oblo nu ele nu na wele ajogban eze nu yo dudu ponu nu ponu na we yo do pena akuno do enele sintame azo de wa de bodo do akpo mo we nu isa de bodo do akpo mo we do pena akuno do tatome do nu akuno do mi do gbeni do enele bi se sintame hunu to bodo peni akuno ndo gbenu mi gigo nunu komiton gbadanu elo ndo gbenu mi susu nunu komiton gbadanu elo ndo gbenu mi adama chi nunu komiton gbadanu elo ndo pedonu mi we ndo gbenu mi desu nu azo ewa mi dele dudu ponu nu po do vile sintame ndo gbenu mi desu do yunu sintame ndo gbenu mi desu do azo mi levo zenu mi elo sintame akuno azo mi de ton we nye do ronron de bobo si wa azo elo a bo si wa ma uzo a azo mi de ton we bo mi de desu jeno si no wa do gbigbo mezo we enya gbaza mezo a ndo ronron mo nkoton a mi de we ka do ronron bi sese mi de we do achi o bi sese ndo pedon mi we do gbadanu elo tin ndo gigo nunu komiton ndo susu nunu komiton nu azo mi ton le bi sese pewe je ke mi yi pegbe mi ton mi yi pegbe ra lo cheme mi yi pegbe che akuno to o papa gigo nunu komiton susu nunu komiton jeli jeli nunu komiton adama chi nunu komiton ndo gbenu mi desu susu obi omiton we gigo obi omiton we adama chi onu mi do Jésus Christi Nazareth ton sin comme do Jésus Christi Nazareth ton sin comme wede suno nu aka ton sin kwegbe yo bokale le kobi yo kwetu egbe yo akono dopenu ma wa anu ton sin kwegbe bo no le yi kwegbe anu dopenu ma uta wa ndero jijewe do le do to emele adomi mo wesi ndero jijewe su to po fifo dion wa ipo ambulance de do to ko mezre wele ambulance eno zan se wa ambulance ko le se beto bo ze kwengbe bazana bide ono vi miton do po ise na shi yo ero temekun de ome ero azinzono
aidzetɔ alitawovi eɖɔ yi ɖo kpɔ gegegegegegegege eme bɔdoto le ɔmɔ azɔ ewa yi ɖe yɔ yino lɛ si no kpe nukudo yi bi wua alo novitse wɛkɔnɔ tɔ si kpegbe bono lɛ kɔ yi kpegbe awu ya fɔ yɛyɛ numɔ ŋkɔtɔn de ɖo wa wɛ ayi kana wa wɛ gbe ɖe ya ene wɛ ka zɔn baɖanɔ do kpɛ no akulu nɔ ananɔ do gbe no akulu nɔ ananɔ do kpɛ no akulu nɔ aɖo yi yɛ boɖo yi wa wɛ yɔ ɖo kpɛ do no akulu nɔ wɛ eno ʋu ƒome no akulu nɔ bibli dɔ nu mi bo dɔ nu mi dɔ dzi ɖeɖe mi ni do kpɛ no akulu nɔ do nu lɛ bi se si tame Éphésiens chapitre 5 verset 20 1 Thessaloniciens 5 18 de su ɖe dɔmɔ nu mi ni no do kpɛ nu mawu do nu lɛ bi se si tame hun novitse lɛ hun to ɖo kpo boɖe akulu nɔ anɔ kpla mi bɔnɔ yi bɔnɔ wa anɔ kpla mi awu ya fɔ yɛyɛ nutɔ si kpogbe awu ya fɔ yɛyɛ nɔ yi bɔnɔ wa wonu to bo do kpɛ nu mawu ɖo kpɔ do gɔ ɖo Jésus Christ si ŋkɔme wonu to bo xo ɖe boɖɔ xo nu akulu nɔ mawu mavɔmavɔ ŋɖo kpɛ do nu mi yɛ mawu gigo nɔ yi ŋɖo kpɛ do nu mi yɛ ɖo mi yɛ nɔ na bɔnɔ tɔn bɔnɔ yi bɔnɔ lɛ kɔ awu ya fɔ yɛyɛ mi yɛ nɔ zɔn bɔnɔ tɔn bɔnɔ yi bɔnɔ lɛ kɔ awu ya fɔ yɛyɛ akɔsuma ɖo kodo mawu mavɔmavɔ mawu gigo nɔ yi susu nunu kɔmitɔn jɛlijɛli nunu kɔmitɔn mi wɛ ɖo esi anyi alɔgɔnu mi yɛ tɔ ma ɖo kodo ɖo Jesu Kristi Nazaretu tɔn si ŋkɔme ŋɖo kpɛ do nu mi yɛ ɖe su gigo nunu kɔmitɔn no tɔn si kpegbe no dasa ali no zɔn afɔ no do kɛkɛ no do moto no yi bono wa awu ya fɔ yɛyɛ akulu nɔtɔ ŋdo gbe nu mi ɖe su gigo nunu kɔmitɔn ŋdo gbe nu mi ɖe su susu nunu kɔmitɔn ŋdo gbe nu mi ɖe su jɛlijɛli nunu kɔmitɔn ŋdo gbe nu mi ɖe su adamatio nunu kɔmitɔn gigo nunu kɔmitɔn ɖo dziaga gigo nunu kɔmitɔn ɖo gbɛzãtse me gigo nunu kɔmitɔn ɖo lɛdotse me ɖo Jesu Kristi Nazaretu tɔn si ŋkɔme ana ɖɔ nu akulu nɔ wa nu kɔn to gbada nu din ze wɛtse lɛ ze kɛmi afɔ de gbɔ tse lɛ woɖɔ yin do tse lɛ lilɛ dzagɔ tse lɛ mi me debu ko yin gbɛtɔ de ko mɛ ɖa yi tso bɔ Jesu Kristu awlɛ mi gã mawu ko ma ɖɔ dzi ɖeɖe mi bi wɛ ʋu wɛ mi bi sese wɛ ʋu wɛ wɛ ʋu wɛ nye ʋu wɛ mi me bi wɛ ʋu wɛ hun bo nyi mɛ bono tun ɖɔ wɛwutɔ wɛ emi nyi bɔ aɖo nanu do anɔ ɖɔ xonu mawu mna ɖɔ nu mawu ɖɔ ni keklẽ bo ze ʋɛ ze kɛ gbɛzã mi lɛ tɔn ni ze ʋɛ ze kɛ emi gbadanu lɔ ni ze ʋɛ mi tɔn lɛ ze kɛ emi ɖo wɛwutɔ wɛ mi nyi tso bɔ Jesu Kristu aʋlɛ mi gã o ɖɔ ʋɛ to lɛ nu akulu nɔ nu ye ʋɛ de so akɔ wa yi do ye ɖɔ nu akulu nɔ ɖo gbadanu diɔ hunu to ye bo ɖɔ xo ɖo Jesu Kristu si ŋkɔme nu de yin nu bo ɖo esi anyi gbɛzã to me ɖɔ nu akulu nɔ ɖɔ xo nu akulu nɔ atun ʋɛ wuwu lɛ atun nu ye yin nu wo ya gbe diɔ me de si nu ko vɛ wu tuto ye ba wo ɖɔ wu ŋutɔ bo hɛn gble ɖo me de vo gɔn bo ya gbe diɔ awo si ƒome gãdzi ako ɖɔ me nu bo hɛn me gble ɖɔ xo nu akulu nɔ amama ɖɔ me dzi ɖe ʋue lɛ bi nu ɛgbɛtɔ na ɖo ʋɛ sɔkɛ biɔ ɖe akulu si nu kɔ ɖo ʋue lɛ bi nu mi no ɖo wu lɛ wɛ mi no lɛ wu mi no lɛ te kan kpɔ aɖikpo ʋue lɛ bi sese nu ma dze kpoli bo da mlɔ wo me amlɔ wɛ ame ni gbɛ to yɔ ano se mawu si xo bɔ gbɛzã to yɔ ano mɔ ʋui ɖeɖe me yɔ bo tun ɖɔ me dzi ɖe kuny amlɔ wɛ anɔ adɔ ɖo mawu si kpegbe wo me manɔ dze kpoli mo no da mlɔ wo me adze kpoli hun bɛ ɖɔ biɔ ʋɛ sɔkɛ hun biɔ ʋɛ sɔkɛ ahɛn ana lɛ hun kpeto yi dzi amɔ yin no ɖi ɖɔ tɔn gba gbangba ɛdi atse ene lɛ ma yin o aɖɔ ʋɛ to yɔ ɛka ma kame ɖiɔ ne me ɖiɔ se ʋɛ to gbe yɔ ʋɛ awɔ gbe yɔ ɛka edze dɔn bo ɖo ŋɖe ɖɔ wɛ ɛka yɛ wɛ si wɛ ɖo ʋɛ sɔkɛ biɔ wɛ si ɖɔ xo nu akulu nɔ ɖo Jesu Kristi Nazaretu tɔn si ŋkɔme ɖo Jesu Kristi Nazaretu tɔn si ŋkɔme mi ho ɖe ɖe ɖo Jesu Kristu si ŋkɔme mi ho ɖe ɖe
Dɔnu akuno dɔ kanjɔ Jesu Kristo ni jakondo emidzi. Kanjɔ Jesu Kristo ni jakondo emidzi. Wenu de Jesu Kristo ma ko wa. O le gbɔvi wɛ eno do ʋuʋu zãzã mɔnu ʋu gbadanu nu ma o. Bɔn eno do ene blo wɛ hoe lɛ bi sesenu. Bíbélì ọmọ ẹjẹ wẹ èdè. Eno do ene blo wɛ da yi xoxo ne Jesu Kristo ko wa ɔne si nu ne. Bɔn eno do le gbɔvi wu do ko na ʋu le gbɔvi do kpo zãzã. Ena ʋu le gbɔvi do kpo gbadanu. Lobo na kɔ hɔn kɔ nya vɔsa kpe ɔdzi nu ma o. Wɛwuwu lɛ wɛ zɔn. Bɔn eyin eneo eɖo biblo wɛ. Wɛ wa do asa drɛ wɛ. Bo fɔn bo do asa drɛ wɛ. Ayihɔngbe wɛ do asa drɛ wɛ tam. Bɔn eneo eka wa gba eneo bo bɔ Jesu Kristo wa. Jesu Kristo ka wa diyan bo asa vɔ do kpo ge de ye wlɛ mi gan. Avɔ eneo de esa wɛ zɔn bɔ Kristian bi se na tun dɔ mɛ dzere. Ayi do kpo ko hɔn le ɔkanjɔ Jesu Kristo ana do yɔ yɔlɔ wɛ wlɛ bi. Kò sí ayi de na hɔn ba mana yɔlɔ kanjɔ Jesu Kristo ayi de ya. Adona no yɔlɔ kanjɔ do gbɛzãn to mɛ. Adona no yɔlɔ kanjɔ do lin dɔn to gbigbɔ to agbaza to mɛ zãzã ko mɛ bada. Azan lɛ bi gbe ɔkɔ to isa do kpe gbe yɔ adona no yɔlɔ kanjɔ eneo. Do kanjɔ ni wa sra wo nu mi ni wa gɔ mi mɛ. Kanjɔ ni awa zɔ do gbɛzãn mi tɔ wo. Azan lɛ bi sese wɛ. Azan lɛ bi gbe wɛ. Kanjɔ ni lɛ wo nu wɛ. Kanjɔ ni sra wo nu wɛ. Kanjɔ ni lɛ wo nu gbɛzãn to wɛ. Kanjɔ ni lɛ wo nu wɛ ni dede gbɛzãn to wɛ si dzi kwikwi mɛ. Dɔ xonu akuno bo yɔlɔ kanjɔ do kanjɔ yɔlɔ wɛ. Kanjɔ eno wa nu su kpɔ. Eno hɛn nu gege gble do gbigbɔ mɛ. Eno hɛn awovi si azɔ lɛ gege gble. Eno yi eko ewɛ yin kanjɔ exɔ mi si wɛwuwu si. Ewɛ yin kanjɔ exɔ mi si awovi si alɔ mɛ. Ewɛ yin kanjɔ zɔn lo bɔ mi do gbɛ. Ewɛ yin kanjɔ bɔ ayɔlɔ le yɔ eno do ahwan fún wɛ. Eno do hɔlɔnvi do ta mi tɔn mɛ wɛ. Eno do eyin ʋu fɔn wɛ do ta mi tɔn mɛ wɛ. Kanjɔ adona do gblɛ tɔn. Adona do kanjɔ yɔlɔ wɛ. Andudu do kanjɔ si xo dɔ wɛ. Ayihɔngbe. Mɛ de kplɔ we bo dɔ kanjɔ ekunsan na yɔlɔ egbe wo de ekunsan bi ɔfɔsɔ kɛ egbe wɔ. Ya wo idɔn sɔnu mɛ mɔ nkɔtɔn. Boya wo titu yo ndo gudo si mɛ mɔ nkɔtɔn gɔn. Mɛ ene lɛ yɔ. De do nu kplɔ mɛ ene lɛ na wɛ yɔ. Ye yin mɛ bo do ʋuʋu gbɛtɔ lɛ wɛ. Bo do gbɛtɔ lɛ dɔn da awovi si alɔ mɛ wɛ. Bo do alisu do gbɛtɔ lɛ wɛ na do si usɛn Mawu nugbo. Na do si wo bi ɔdzidjɔ nugbo. Na do si mɔ lɛ we nugbo yi. Dɔnu gbɛgbɛtɔ ama hun bo yɔlɔ kanjɔ. Akanjɔ ma si dudu wa do gbɛzãn to mɛ nɛ. Wɛ na yɔlɔ kanjɔ wɛ si. O ko dɛ bo yɔlɔ kanjɔ gbadanu we lɔ. Yɔlɔ kanjɔ do gbadanu di. Do Jesu Christ Nazareth tɔn si nkɔmɛ. Do Jesu Kristi Nazareth tɔn si nkɔmɛ. Ohun lɔ wɛwlɛ mi gan. Ohun lɔ wɛwlɛ mi gan. Ohun Jesu Kristo descendant à closo dire. Ohun lɔ wɛwlɛ mi gan. Ewlɛ mi gan. Ohun lɔ wɛwlɛ mi gan. Ewlɛ mi gan. Ohun lɔ wɛwlɛ mi gan. Ewlɛ we gan. Ohun Jesu Kristo descendant à closo dire. Ohun lɔ wɛwlɛ mi gan. Ewlɛ mi gan. Ohun lɔ wɛwlɛ mi gan. Ewlɛ mi gan la. Ohun lɔ wɛwlɛ mi gan. Ewlɛ mi gan. Ohun Jesu Kristo descend
mi gan. Ewúrẹ́ mi gan la òun lọ. Wẹ́wẹ́ mi gan. Ewúrẹ́ mi gan. Òun lọ. Wẹ́wẹ́ mi gan. Ewúrẹ́ mi gan la. Oh Jésus-Christ, descends-toi aujourd'hui. Oh là, ouais, mi gan, et ouais, gan, oh là, ouais, mi gan, et ouais, gan, oh là, ouais, mi gan, et ouais, mi gan, oh Jésus-Christ, descends-toi aujourd'hui, oh là, ouais, mi gan. Do Jésus Christ Nazareth ton signe commun. Quand Jésus Christ ton ni jado bezan mito lebe. Ni jado bezan to ebe. Ni fon gudo kento to ele jiro bezan to ebe. Nuele le do ele bio kando ni fon gudo eji. Nue zin flu beta bodo taso ele kando ni fon gudo eji. Do Jésus Christ Nazareth ton signe commun. Donc, do mi blem we, do yin Jésus Christ Nazareth ton main. Noël le do mi le, bo yin zin flou le, bo yin ron zin flou ton le. Quand Jésus Christ ton, ni fongu do eji, ni fongu do eji, ni vodanu ye. Noël yin ron zin flou ton. Azé sin ron. Oku sin ron. Quand Jésus Christ ni vodanu ye. Ni rianzo eton gbele. Do Jésus Christ sin commun. Amen. Onele di do ayika meton we no do do. Be no ton sin me de suno me. Do ado kanjo yulo we gbonmo. Ena do eyin nu ren gbele we le ado di do gbon we ena do biblo gbon we. Ena ren nu gbele desu ba o vi yo ena mwalido tuto we ya. Olon zin flou ton na mwalido tuto we ya. Do kanjo we yin alianu da ho mi luna no zantaun. Mi luna no yolo taun. Do kanjo nu e wa mion e dagba e supo. Christian gege yo. Ye ka montona. Cho ye kono di do we do apa iton. Won ado khotu sa o. Kanjo we anano yolo do khotu sa supo. Mino levo yolo ye mi me mawuton Saint-Esprit do bezan mi ton leme. Nungbo we. Saint-Esprit ye yolo bodo tobose. Saint-Esprit ye yolo enyon bena yolo Saint-Esprit do bezan mi ton me. Bon mino yin me bono do yolo we egbeso. Lo walo de le debo Saint-Esprit de mino yolo no yin wana bonu walo ene le gbepo do bezan mi ton me yon. Mina yolo e keze kande zan kande. Mina yolo e kwe afaton le wenu ena do bezan mi ton me gbede ya. Ewe nyete. Mino do homesin e. Mino da pomo we. Mino da dingbando we. Mino do mezun we. Mino do eyin mendo we. Mino do azo enele wa we. Numa so gbele mino do biblo we. Mindo suru de suro mine me a. Oh, sinsen yemi meton mi dele we na ime na do we. Bo yemi me na monteme do mi be. Yemi me we no produit sinsen on. Nou e yin wana we yin ele. Nou e yemi me yin wana e we yin maîtrise de soi. La patience. Hein? La tempérance e we yin maîtrise de soi. Et le Galates chapitre 5 mais. Awadije la joie. Bon, il y a le Galates 5 oui mais. Bon, mi de soi, mi tun.
Yero yenyi awanyi o awajije o fifa o suru dido o xomeyiyon dagbe wiwa c'est que nu dagbe dido do meji dagbe wiwa di donume gbeji nino o vivi mereji dude nuenele yo adodo po ya le yo ena kunde po bi pla gbezanto ewe no zumbo yemi me yule no jijo meme amo we fomboro yemi me yule we egbeso aka podo ko mesin do me akpodo mezun won yin adonai ji aha we na produit sisen yemi me no produit sisen no gbeto susu mono kunje wa ne but you know the Saint Esprit yo we le tuo Saint Esprit de no wa yeme a do wa lo itono do di de clever yo kuno Saint Esprit de do ide me o hallelujah badam dion mi jan ko dewe bolevo hunu towe bodonu yemi mero ni agbaza mi ton de go khoye ton ni wa yi dobo za agbaza mi ton me mi on ton ni bio mi leme bo wa nu yoyo de vodo mi leme khore do Jesus Christ in come onu to bo khore do Jesus Christ in come donu yemi mero mi on ton ni jete do agbaza mi ton me mi on ton ni wa mi me oh Saint-Esprit mi on to ni jete do agbaza ni ton me wede suwa ni do akhosu do nyeme do wie no bonyeme mono pon nu mele do akhosu do gbezan yen to me jijon gbezan yen to me ziazin ko to bo jijon yen me do Jesus Christ Nazareth ton sin comme jijon gbezan cheme jijon gbezan cheme titengbe jijon gbezan cheme bisese do Jesus Christ Nazareth ton sin comme bigbo we ma autant do Jesus Christ Nazareth ton sin comme eyin agunji kere ananu amranu ayulo a potu isa fi bisese ewe ananu bi bayro ninu emi mede do ye we na zombo wutun ye ton ena do bon sapoto me on kan ho anayi trolo do nu Saint Esprit do mede me on me on si cha igbede a me on si cha kingbaloji gbede a eyo yi je na yi be na yi bo evo e amen ma wa khosuma do podo ma o mavo gigonu nu komiton susu mavo nunu komiton minjona do to komiton do klemere min boa do khonu mi do Jesus Christ Nazareth ton sin comme mi wa do khonu gbezan mi ton la ika mi ton le ma o mavo yemi me wa do khonu gbezan mi ton le do Jesus Christ Nazareth ton sin comme bodijan boze bibil to ma o ma to bonu minaka ndo we ma Éphésiens tombe Éphésiens chapitre 1 minaka ndo we ma Éphésiens chapitre 1 me na khado esanyi yovo gbe sojage o minaka bana le khado gbe mi ton e fon gbe ton me badam di do Jesus Christ Nazareth ton sin comme Éphésiens 1 verset chapitre 1 verset 7 et mini besin verset 3 mais verset 7 o diwe mi jona dijon tang mona do ho o verset 7 e lo ewe mi ka dans level ho de na et béni soit Dieu le Père de notre Seigneur Jésus-Christ qui nous a bénis de toutes sortes de bénédictions spirituelles dans les lieux célestes en Christ. En lui, verset 4, en lui, Dieu nous a élus avant la fondation du monde pour que nous soyons saints et irrépréhensibles devant lui. Verset 5. Nous ayant prédestinés dans son amour à être ses enfants d'adoption par Jésus-Christ, selon le bon plaisir de sa volonté. Verset 6. À la louange de la gloire de sa grâce qu'il nous a accordée en son bien-aimé. En lui,
Verset 7. Nous avons la rédemption par son sang, la rémission des péchés, selon la richesse de sa grâce. En lui, nous avons la rédemption par son sang, la rémission des péchés, selon la richesse de sa grâce. Fongbeo en anonu gbemiton male tempon bonaka. Mina dokunu mau akuluno miton Jésus Christ sinto do ena nyona yesin senton yemi meton teme le bimi bodo hode do miji do bue mindeha kristu do yemi meome bue mindeha kristu do yemi meome yesisen meo do chobonu mau na blo gbeo eko chiami bo mina nyi eton do klisume afo eyin enegome nenkobione bonu mina si hunyi memime mema do blo do wu do nous comptons. Et ouais, il faut que vous tombe irrépréhensible. Alléluia. Mais mando blood de budo wa mina yin beto mondon. Ye kono bla lo do bono yin beto mondon do ma o me a. Ye no fine po mono do ma o ni le o nu mi ma o ni blo ma we yo. Bono chi mo po mono do kwa meton huwa mono do nu kon yo irrépréhensible. Anayin beto de na do blood de budo wa. Eyin amado gambo da lo sin gbeyanyan zinzan nu glegble de yeko so beto do posin gbe bodo savo na do tatu me ni amanze gbeta bojo wa lo glegble wa lo zinzan glegble le do a o kanjo na do fin ngoro no isan le de nu amale hunu ye ya le bo yi lo kanjo na wa kon to ya hun aduna wa nde dandan ana john de do wo beto we do jurubo huwe beto de so no huwe ton o bigboma ko alinleon awobinu sise wa bonu so do meme we kan ko tun do mejirire pon ko ma wuton me on we kan ko tun do mejirire ko ma wuton e o gbe nu wiwa e lo amon goja wa je o ko tun no ko ma wuton o gbe nu wiwa e ni on e ko ma wuton o gbe o we de so ana gbe bonado nsodna wa eni on gbede ya ere afọ enego emende bonu mina si hunyi memime memando blo do wu do nous comptons memando blo do wu do nous comptons mina yin memando blo do wu do nous comptons do wanyi ton meon afọ atongo mau ko to dai do emina so mi dodo vigbon Jésus Christ dit ide adoption il faut que do adoption do fi et na so mi dodo vi bon Jésus Christ dit yi mi wesi mi ma jeke ma wo ne mi me debu ma jeke ma wo ne alléluia mi jeke ma wo me debu jeke ma wo nyentele wa nyi pa se do egbe o bodu pa se zo wa njeke ma wo de chobo ma wo wa ti amia alléluia mereyin pa se mereyin o docteur mereyin nu plomento mereyin évangéliste mereyin apôtre mereyin prophète mereyin po jeke chobo ma wo wa ti amia ni mo ko je wa ti mi bi sese we ngwa bu to nyonu po sunu po we iko bo doko mi ton bo gbe ji mi do wo me
nyonu kposu nukpo ni de ka yin mebodo komiton wa wuto desu we desu yin bo egbeso jivi le do huhu me même nu mi te wa fi bo nu mi te wa do mi na de viton bo jivi bo mi na de viton vie de ton gbe mi ja o e jivi o do huhu me si mi to mo aje vi o de so huhu me ji do si po won vi o de su sin conscience o ko huhu de ya ntuni mi mo ko je ko wu gan dia vi o de su ko se gbe ta bo ko huhu de ya amo huhu me jivi o do imonu ko je be aje ere ma wo wa yi mi e adopter mi eze mi zeblo vina bon Jésus Christ dit ouais eze mi zeblo vina alléluia ejro mo do enyon nukun tome ejro ma wo mo do enyon nukun tome enyon wanu mi mo kodele de bonu mi lo ki kawe o mi na no ai gbeje ndi lepon wanyin de ma wo yinu mi o me de si uti me wanyin ni o so ipe a nu e wa die kogode le ji o akamodo mere yin wanu e o ana segbe ni aje ni amodo mere yin wanu ana segbe ni ai abi aha edondo bible me do jere sun na sule yo yin yin wanu asi etan le mo edo aje sunu yin wanu asiton bo yin wanu lo nu bo me asi ana segbe ni ai asi ana sisi ni ai abi aha Jésus Christ donu yen po epo afwa izengo minibo pamau hallelujah do ena fenton susu no mi do ena fenton susu no mi po homenhun po do viton vive na ome do viton vive na ome Jésus Christ wo mewe afọ tewe go emi do na yin kode na bondo san le dion edie ero do ma o de mi sin nu nyanyame bo so we mi ton le ke mi gbon Jésus Christ sin blame alléluia do ma o e de mi we for titengbe do ma o de mi sin nu nyanyame bo so we mi ton le ke mi gbon Jésus Christ sin blame Jésus Christ sin blame ohun e ton sin Jésus Christ me on e do ederu fi alléluia eyin no wlan to edo alo to me on ze huido Jésus Christ sin blame ewe e wlan yin po we po gan bo le so we mi ton so kemi alléluia le ede home yin ton mando jre o khle mi gbon ene le ede home yin ton mando jre o khle mi gbon ene alléluia no bi bo badan nyo njona timende nui bo nka bado ayika to e ni wa idun e lo jibonu nu e lo bini zebo do no ze wazo do khomiton leme do de ki khomiton me do podopo na do de ko ele yo nino zan gege nu anozan o kanjo Jésus Christ sin hun supo bo no yulo ko nu to e ko ba yika to e no yulo nu bo nu gege we na gbleda o bi si an lo me do apatu epe nu gege we na no jai ba wo bi na no si pe o do gbeto e me ya
do kanjo nko do zan de tin winu de klawe o bodo mejiri do we khonu o le ngbovu o aron do na hudo po zansan bo na hudo po gbadan bo hun na ya bo sape oji nka ko do fi wa ida ihoko bodo mejiri nu ai pon abo sape o le hun no ya bo sape o gbon we binu gbon bodun no le o ye ma do kan ni hudo fodo itoji we o aize nukun soso abo sape ma wuton kan aron no yi bo eye we yin abo sape ma wuton gan bo e no yibo aso ni o ni aize nukun ze ma abo sape o ana sunta ho personally we ni amo o bonu center ero kokoro wo ero gbo wo ero papa wo le wo e o nde o wi ti am sin wi ti am wo yo wa amon goje wa je kanjo do na ko yan dandan mi pon jardin de denme wende we adam ko ba ko yo wu we o nu konto ide ma wo wa ye gon ite ma wo ka blow ido yedo ma wo eze kanlisi anyun mo gbanu yewe ayi do titi me do ma wo ko me do nu ko me do dele o mi na mo do me jire hun e hu kan yo we bo hun eyi hun bodo sla o nu ye bo kan yo si agbaza o eze bodo bla o nu ye na so no po bo titi me do fini do jire de nu ko me o nu e blogbe we jado nu ko me ine mi mo aje bibe o yen ni o nu bi sin bibe o asi mo time nu bi sin bibe ton aho na do fun gbero mi na mo ko je nu bi sin bibe o eno do time ton biro tenton me agwa mi mo ko je ko don di o nu bi sin bibe o eno do mo je meton ganjia c'est que time de enu na do ma o fosi apapo yo nu bi sin bibe le yo time o eno do bi de uro fine ya ma o ko ki ka me lo nu ko yi me we na mo time o de do gbigbo we na hun kle we we so gba eno yin mo do nu ko me o gbedi de ni o we ni na ina go si kan no gbenu bo le awa o ma o le do nu esan yin me Moise do mejire bo kan lion bo sa hun ton do eyin hun to gbo le o àbí mo ya je ohun o nu pàtàkì we eyin nu ma o eyin do mi do mo do we so bo we na ansan pata to bo na je hun to kan lai ji mo ya be ana e ku kan ni kokoro bo yi hun to do kan me mo ya be o kan jo ohun we yo do ohun o ki e ma wo ba siyan me de butun wa ene we son d'abord we bo ma wo te no ba bo ni ko gbeto àbí eniyan ko do kin ka gbeto àbí eni ze gbeto bo kan do ni dudu we o pon gbero po enu de ko ka yan nu bi de bo me an gori gon mi bo ma wo sin gbigbo se be ni do bodo di do nu bi do me jiride de ne gun be ko kun ka mele o me do won do we dion me ma wo se bodo ro po do we dion o etun fi opon a nu gbo bi o ko kun ka me bo ze me bo kun de duduji bo ko ni on ton bo vi o wa do nu gbo e mi ko bo kun du e mi ze mi gle o mi on ta bo bi o do ni fi etun fi mi le ba kun si on aji ma wo no ba bo ina kon gbeto si hun come a ni mo goje wa bo nu no ganji we o mi me ko do nu mo ko don sin dai ho to bo atun ma wo to atun Jesu Kristo o mi te bi o Jesu Kristo me mi na le bi o so ke ni le bi se ton hallelujah bo mi ha eni o so kan mi egbe a mi ha bi o so ke ni bi se ton ohun o nu hokwe nu vive we yin ma wo ye bo ma wo no ba do ni ko in come na do susu wewu na do chion do wewu na do de wewu sin dion bi toton we wa yin nu e hokwe ni hu gan nu le bi sese lo pe o me bi toton e we yin nu e hokwe ni bo gbeto de yi bi ton do gbezan ton me yon bo un bi toton we ko yan yin
Bon, il y a vieux, donc coup d'agbeda, il y a bon, oui. Bon, oui, nous, le quick, et de nous pousser. Et ouais, c'est mon vieux, donc. Eli, Sabachthana, Ani. Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? Ma auto de nous pousser tout le temps. Ma auto, et prendre recul. Et Dieu, donc, bon, nous, Eli, c'est ça, bon, non? À base, il ça, bon, non? On y point, donc, ouais, où tout, on y a où tout. Et ne sont bon et bédion ma ou do dan meti wea fi de mi de do bédion ma ou do dan me de wea e o ma ou do dan meti wea. Alléluia. Jean 3 17 bonu ani c'est Jean chapitre 3 verset 17 bonu ani pon ma ou do dan meti wea me de budu ai kun banji bo ma ou do dan ni wea amo ma ou do di do ni we do ni wuzu jijo ni dio jijo no po ma ou do bible nu beto ene Jean chapitre 3 verset 17. Alors Dieu en effet n'a pas envoyé son Fils dans le monde pour qu'il juge le monde, mais pour que le monde soit sauvé par lui. Alléluia. Mimongoja odia. Maha fongbe obon mina pon. No Jésus Christi nindo di donu nipo wepo e. Ma ou se bitondo gbeome. Bonu enawado wenu gbetole a lo enawa wonle ye gan wutuwe. Amongbeja wa. Enawa wonle we gan we zombo ewa ku. Enawa wonle ye gan we zombo ewa ku. Kaka je fi mi lo fi dion e lo we dan meti we a. Ma wo lo we dan me de buwe a. Amono adidi zan bo jete boyi afogban ton nu kunu ko go me o. Anamo ko do fini o. Verset 36 o. Et alors, celui qui croit au Fils a la vie éternelle. Celui qui ne croit pas au Fils ne verra point la vie, mais la colère de Dieu demeure sur lui. Amono mo je wa. Avec quoi dit nous Jésus Christ? Avec quoi so wede nous Jésus Christ? Avec quoi so y khato nous Jésus Christ? Biro kpono ma wuton bo bio wesoke o ma wo epo hunlewe gambo soko to le bi kebo kando vitonton ena sra onwe bona sunsun ko to le bi sese amonu e bio e ma wo de odie wini ma so le do nu kon yi we do wo me o. Alléluia. Wini ma so le do nu kon yi we do wo me o fongbe odo me di nu vio mo gbe mavo me di nu vio mo gbe mavo me maka setonu nu vio ao ena mo gbe mavo a lo homesin mawuton do jiton. Alléluia. Homesin mawuton do jiton me eneji wetenu wedida na be wenu pena di owe do modo wenu pena di owe do wenenu ajo yin me roko ton ina wa yi do se ko to me ton ina wa na me roko me ka yin me boy ma ivi odo fia ma o sin homesin ko do jiton do eta otu ma o tu yan ma o jo edo e na subi une grande tribulation et mais na bon ouvert d'accord et jawe do nu comme ouvert d'accord do te nu mais nele bon mais nele tonale mais de tonale be wo le wa me do ko me ko nu kan wa le ba yi kai ton ma ka do ko yi we aba ma do ndidi nu ko gan dia e kon se tu e do ndidi na we a e de le tonale sienta wa di da tonale sienta viton 50 jours de koyan yon e we zon tam
Bon, et so weke nye kpo do wepo. Ye ho nye kpo wepo si an vi si an lome. Viosi kanjo bioton nu de wa nu nye kpo wepo nu siso nu hokwe da hoe. Bon, nu etena do bon mi mo nu kunje nu lo wu bo nu bo. Nu ma wu to na bio mi no wale o. Mi na da for the dia, mi na gbe de da ya, mi na se tonu biwe. Do mi me debu je ya. Bondo zande dindo. Inyi passer we ndo njeke ma wa. Inyi apôtre, prophète njeke ma wa ewo. Inyi évangéliste njeke ma wa o. Inyi visionnaire ndo don du Saint-Esprit ndo nina lebo no khode bo zono jete asono bo. Betole no khode bo bibo ma no to se me no dido ewo. Njeke ma wa anyway declare don njeke ma wa. Amon goja wa. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Anyway declare don njeke ma wa. Ningaro ne bi se blowe. Ndo nu kpon me na we. Ndo nu kpon me. Bon kono bon nu gle bo kono wa nu kuji tele. Mo do nu simple. Bono ajino ye ho mo na te pon me ma o so wa kem. Ma o so wa kem. Mo ma o so wa kem. Ma o so wa kem. We ne nu we. Esanyi Matthieu 7, 21 à 23 de do bodo jede me ida kuna don miele bi kunpe ngbe kwe mi ton gbe wo me gege na no te do honji ku ko ma do ko mi ma bi okwe be mi na don to ye ya we ne na che do gbe zan yen ton ji do ko ye ne onu nu nko do nu glo nu wa we bodo nu glo nu wa we o e do te pon mi one gbe to do nu glo nu wa we le bi o e do te pon ye one ye na wa ma wo zan ma wo na zan e mo na do ko le me de volem ma wo na zan e mo na do ko me de volem na se mo na di ojijo ide kana chai ma una san gbeto susu nkodoro video de mblo wa ile me on ndodo video me do di do jiridi de apakwe to e de yan apakwe di gbeto de ayan ma una yizan ngbo kawe ma una yizan e na yiwe zan si naki opo de aso aki agba ikun kokota aki agba ikun ganji ogbo ka go si honto akada ejijọ na sin kpoto eji boda sin to efledu ko fledu e fine ada sin to efledu abi awo da pade fe bo asin ko pade fe to po aru fi fledu e bo lu to gbadu e to do da sin kpoto eji fine popo ka go sin ton po ka da pato e bo ka go sin ton po lele ko jan gba ikun to ase po kon ayin po de po igbe kon ebe o sin bo di po wa da gbenu e bo so du pade wa ero fi ero se po ti ni am ze po ra pa aro gba ikun du e boro gba de fe to du fledu e boro asin to fledu e boro to du e pepe du e gbo ko le bo le kan kon ko le gba ikun kon ale ze po kun ayin po de kon po je otutan e ka han po wa da gbenu e ayi we su content de po ni wa da gbenu e kaka awaja na da gbegbero po awaja na da gbegbero po aflomion aflomion na kiwe asedo mi o me na kiyo na egwedo we ne ara e po ni o ma bo le gbo se po ni o bo se gon na kiyo bo se po bo se da do me bo po ji mi nu edo na je we do beto susuji do asan enegbe pie ma wo na wa don tun mi an nu ne me gege you know se ma wo sinko e kono di na you know se ma wo sinko you know se you don di na Alléluia. Jésus Christ ni gwa lo nu doko mi ton le do bigbo we no mo nu bi e no mo nu bi e no to nu bi e ya ndo do de mi blo dimanche me de do kho me bo e di na iteze ilo na e di nde ni ya bo gbezan ide ton e chi mo mi jan le répéter do pour dimanche de jawe di no mi na le répéter no ne le bi de blo mi de bio e do bi filmer we do igbe asimo ko nfun po a e ka do bi filmer we do igbe o bi filmer we ri
ou alors des ans mille 6 ans des ans mille des mille ma uzo wa gbon we des mille ma usen gbon we des mille ma ko gbe wa gbon bi filmer we de medo pour poton filmer we de do mende na wa do we do zangbe do mele yo asiba o blo le mele mede dan do we de suna mo wire do écran me do pour poton we gbegbe jiwe yo e mo photo e jiwe yo de aje susu jigbon yi de aje sisa jigbon yi de awa Jesu Christ gbon yi de awegun kakakaka awa Jesu Christ gbon yi bo awa je ma o kose jigbon yi le akun so gbon yi do di yise to e amo de awa le fifa gbon we de awa lo gojo gbon we bi won we de si e do gandon la menu we cho le ala maja won ka bona yi ya o di filmer we de si mi no besino ma o si sense mi de a won da mi de si nde duro mi na ru wa we yo mero poropo no ru wa we yo no besino a won da mi de si écran di ana mo vide de do don ana mo histoire to e bi we gande a dobodo wa ma o si kosa ero ni note we won sa kun le do finem yemi me ma o ton do finem nu kun ma o ton do te mu bo mebi mo we mu le ado gambo wa ma o si anzogbon ero mi mo we si le ado gambo blo ma o si ngbon ero mi mo we si le a investi we de bon le a investi we de bon le a investi agbaza to e honron ma o na we je nu kon le a investi kweto e bon ntin do to ala zedo ma o zo me bon bi mo e de si ablo nu me de bua enele bi filmer we di do kan joy kon yan yon be wole we gan bo wole yen gan nu bibe nu kokwe da ko eyin to bo yen po we po bi sese yo mi ndo na zan gbezan mi ton le duro mi gbon mi ndo na zan gbezan mi ton le duro mi gbon Ephésiens chapitre 1 verset 7 de mi kha edo malevo gbonji do fongbe ome edo do mau de mi sin nu nyanyan me boso we mi ton le ke mi gbon Jésus Christ sin hungbala me le de fomeyin ton ma do jleo khle mi gbon e one enyon ko me tando mi wo dion lo mi de so lo mi ro ko me yon panu ko ma wo ya mi yon ko me do ma wo wa mi do na vivi kha ma wo mi do na yon ko me do ma wo mi do na se tonu ma wo mi do na ze mi de we kanjo ton elo ewe mi ba ran do ko de gbada ni Jésus Christ donu yen po we po e donu mi me we le bi sese o na mi se gbada ni ne elo e mi ro bible gbada ni on de so ayi do po hon ma o no a film me je we ma o no ayi do kan ji je we eno yi je we na do go sin ko je gbe kaka wa fi o de nzon sin ko me kaka wa fi o ma o mo bi we ro mi mo ayi khati o le de obi mo ede le no kan ban e bombo ma o sin le no mi anu ko obi mo ede mero poropo amon ko ja wa che we ma nu de khle me we ma wa do ko de edo do we di da san gbe yo e wa hun we ma le hallelujah hallelujah e wa hun we ma le we ma de tele we ka wa hun we ma te we ka hun we ma de te we hun Apocalypse chapitre 20 minika to bonu mina ko de ndekle me we ma ta kogo emewe esianyi ko khagbe mi ja ede ima tun do so vendredi we so a veille de somme pele gbadan ton e de so a
veille de so nkadido ma wedo honhondo na menu mi me bi o ena gwa lo mi me bi sese e ka ra lo gon mi we tegbe et Apocalypse chapitre 20 verset 11 soit photo verset 15. Et puis je vis un grand trône blanc et celui qui était assis dessus. La terre et le ciel s'enfuirent devant sa face, et il ne fut plus trouvé de place pour eux. Verset 12. Et je vis les morts, les grands et les petits, qui se tenaient devant le trône. Des livres furent ouverts, et un autre livre fut ouvert, celui qui est le livre de vie, et les morts furent jugés selon leurs œuvres, d'après ce qui était écrit dans ces livres. Des livres furent ouverts. Den kakakawaje afọ esanyi wewe godio manu tedofine bonu maha enyi fongbeo worokpoje wewe eni ogudo mmo ahosuzinpo daho wewede mmo ahosuzinpo daho wewede po meedo aijijon deji opo àyíkúngbọ̀npọ̀ jìnnùkúnsìnpọ̀ hàn sí nùkàntàn yóò hàn sí nùkàntàn yóò hàn sí nùkàntàn. Bọ́ èsọ́mọ̀ yéèyà afọ̀wéwé gan ńmọ̀ mẹ́kúkúlẹ̀ mẹ́xólẹ̀ yọpọ̀vúpọ̀ lòtè do axɔsuzikpo nukàn bólẹ wèma delẹ bólẹ wèma delẹ mexokpo yɔkpɔvukpo nkókò àfinisi afɔ wéwé gɔ mmo mekúkúlẹ̀ mexokpo yɔkpɔvukpo do te do axɔsuzikpo nukàn bólẹ wèma delẹ ele wèma devo wèma eme ìwòrán medo gbẹlẹsìn nyikɔdoɔwɛ mekúkúlẹ̀ idɔ wɛxa yee bɔ esɔgbexa nue yewa bɔ ìwòrando wèma lɛmɛ àwọn ìdí ayé wèma delẹ nue yewa bɔ ìwòrando wèma enelɛmɛ ne fɔnkú yɔ de nùtɔn kanji ene nue wa meɖokpoɖokpo de wèma tɔn do te bɔ ìwòrán wèma tɔn do te bɔ nue wa meɖokpoɖokpo de lé meɖokpoɖokpo do ma wò sɛngbɔn wɛ yìí ló ŋlã débɛ àyìnbó yìí ló ŋlã débɛ nue meɖokpoɖokpo no do sin yìí ló ŋlã débɛ mɛ ẹni ọtɔn ìnà ŋlã débɛ gbégbé àwa Jésù Kristi bèlè ìbúdọ̀ ọ̀dọ̀ yìí ń kọ́ Jésù Kristi àkúrò sọ̀gbọ́ tí lẹ́bi sọ kẹ́mi gbalẹ̀ yẹ wé sìn bɔ ma wò sọ̀wé sọ̀kúzù vìnà nue adzesi dodzi do ene le gudo edo bi ŋlã débɛ lé àná do kó dɔgbɔn wɛ yìí lé àná do nínú dɔgbɔn wɛ yìí nue dzirɛ meɖokpoɖokpo no de enu do bi ŋlã débɛ. Àmọ́ Mawu ɖa nɔ gɔnu mi wɛ do egbe ete wɛ sɔmɔ ndɔmɔ nu do nudzredzre de Mawu do dzedzre wɛ da ikú gbãdzi mina yi nu kɔn de dia nudzredzre de Mawu do dzidze da ikú gbãdzi bɔ gbɛtɔ lɛ
mawu no so ibio ko mame bono iso no so kle igbe no le ko wa o gegetin boyin mawu ton nu gbogbo jodo pe fi do podo gege ne le me de yin mawu ton le o ewen Abraham Yakubu ne edo en san wedi dan kon e mo edo ekran ji o gbegbe e Jesus Christ se o bo en abio ko so ke iso kewi awa wa nden do bo le bi o so ke o iso kewi bo eno mo kanjo no susususu e abi mo edo gbon aje enewe ka yin do mejiride ana form na no fonu wa yin do etegbetegbe na ro kanjo susu betegbetegbe abe do no assume te mo jo ganji o ana wa de yin do fe bo na won jiton be na chief in anyway enanyi walo zinzan tegbeton akana do bible bo nu pen di olo we na do no blo e gan ho ya do bible nu pen di olo nu e wa do ko so ke bo kanjo sunsun bo gan me ka do bible we do o nu bible e do o nu pen di olo e wa e un mi do na ta sinsin agbeto susuro ta sinsin do egbe mi do na sienta mi na le kosin walo zinzan de blu mi de le gudo nyeton nu blu nyede ma uzo de wande le wendu biblo gbon we bi won la we de do we ma tiebe we ma yen su ton ro fine we ton ro fine me bi ton ro fine me ro ko ton ro fine ba e zero te we mi san yi ka gbon debu mi vetoli gbon debu bi won la de me ede e na wa fian mi gberopo e na pacha mi gberopo e amo bi gbo we ni hun mi me ro ko san yi ka nu mi ni ya o mo nu kunu je o bo to mi de le bo ranger de yo vodo il faut te ranger beto ro ko ni bleu de do we mo beto ro ko ni awson bo na cheji bo no pe bo ka ro nu kon ye bo ro kan ba bo ro kan do ro ma o ton gudo hallelujah to yin we won we ma won eno mi bi e do ko na. Et le verset 13, la mer rendit les morts qui étaient en elle, la mort et le séjour des morts rendit les morts qui étaient en eux. Et chacun fut jugé selon ses œuvres. Chacun fut jugé selon ses œuvres. Mais doko, ate wa ne buda kimba di fibo damlon, azo wa le bio, pido ki kwe de, edo, apocalypse somme de le vodo do vima de vume. Edo azo yi ton le o, e kwe do ye. Ndo ma uzona wa bonje nu hunhun doji abi o kwewe na sedo ma uzona abi ma wodu asoto ru kwezi sin gudo me but dion kwe ni o nje nu hunhun doji nje tamen de bolinji nje aika de bo kanji beto no haika amo ma wo no haika biwe na ma do kene no vi egbe dion nu ndo me jiride ma wo tinkui bon lebi ro jijo de egbe o ero te pon asan de we okwo do finu na jo ti ona bi de ebu o na jobi beto na bi de mion na jobi ina do eton suka ye verset 14 et la mort et le séjour des morts furent jetés dans l'étang de feu. C'est la seconde mort, l'étang de feu. Mavo ni gbarwanu yen po e ka ko gbarwanu mi yen nu e po bi yen po e po sin juro e na chite bona se ton pom. Afo watongo do fongbe o me. Me kuku edo humele o hujoyi kupo kuto mekpo lomo jo mekukue yehenle bo ido weha mekuku enele bi bo esogbeha nui yewae afọ wenego ibe kukpo kutome ibe kukpo kutomekpo ni mio togo ome kuwigone amen
nous sommes fie jimi jan khande po jen Ephésiens 7 banado khore ngala nous sommes nous le people ameka o mi la le fi lo kha gbadan dia ma ba ro yin popo to se we amen. Tu te la foto d'une mini kore Ephésiens chapitre 1 verset 7 mi dina kore na ayi lo koko wa mi na do kodo e fi kha mi le dile o mi na se kore ji do yen po no bi kan mi ko se ro ko sa fi gbegbe ma o sin gbigbo so ko ne se jo mi e ma lo bonu ma o to ni wa da hwe nu e o. Ephésiens chapitre 1 verset 7. Alors do ma o de mi sin nu yanyan me bo so we mi ton le ke mi gbon Jésus Christ sin hungbla me. Amen. Tu te rapportes dit. Do Jésus Christ Nazareth ton signe comme. Oh la we mi gan. Oh la we mi gan. Oh Jésus Christ descend close au dile. Oh la we mi gan. E we mi gan. Oh la we mi gan. E we mi gan. Oh la we mi gan. E we mi gan. Oh Jésus Christ descend close au dire. Oh la we mi gan. E we mi gan la. E we mi gan la. Mi gan la. Uwe kuwe agbada ndi ya ba ma si hungbe amasi hungbe to dan yibo ji han. Ewe mi gan la. Ewe mi gan la. Ewe mi gan. Ewe mi gan. Ewe mi gan. Ewe mi gan. Do Jésus Christ sin comme. Akuno kanjo tue ni jado gbezanche me. Akuno kanjo to ni sra onu mi gbadanu din. Bloero utuchele o kanjo ni sunsun bi sese. Hunu to bo khore do Jésus Christ sin comme. Donu akuno bloero gbezanche me o kanjo ni sunsun bi sese. Kanjo ni sunsun blole bi sese. Kanjo ni sunsun blole bi sese gbezanche me. Kanjo ni sunsun blole bi sin gbezanche me. Kanjo ni sunsun blole bi sin gbezanche me.
Do Jesu Christi Nazareth ton signe comme. Akuno mau madokodo. Mau mavo. Mau de daji no kusin kwa ekungbanpo. Gigo nunu komiton. Susu nunu komiton kanjo mi kondai do tachemeon. Kanjo ni sunsun weruwu chele. Blo edo gbezan chemeon. Kanjo ni sunsun blo lebi sesin. Do Jesu Christi Nazareth ton signe comme. Akosu madokodo. Mau mavo. Mau de daji no kusin. Mau de da ekungban. Gigo nunu kotoe. Susu mavo nunu kotoe. Do Jesu Christi Nazareth ton signe comme. Do Jesu Christi Nazareth ton signe comme. Un bobo dokwedomi. Do Jesu Christi signe comme. Do Jesu Christi Nazareth ton signe comme. Akuno mau mavo. Wie konkanjo to yayi. Lobo kunlemi gan. Kanjo eni owe homi. Ine we sun gbadan dion. Ndo bio wewe. Do ani tun kana yikachi. Kanjo ni bia yikachi be. Bo baganu yikachi. Kanjo ni tun kanu gbeche. Ni donche ni mo kan tuntun. Ayikachi de sudi mo kan tuntun. Le uno ayikachi bi. Wawu tegbeton enu wo. Demisime. Nou kanjo to ni tun kanu misime. Nou no gando na jodo. Bon mono pe wale o. Kanjo to ni tun kanu misime. Do Jesu Christ signe comme. Merci badam din. Ayika yoyo embiowe. Ayika na senwe. Do nugbome ewe mbiowe. Ene wutu mbio kanjo. Ni tun kana yikachi. Bole una yikachi. Ayikachi ni mero nu kontowe. Olon do nduka yikachi we yo. Kanjo ni vodani. Kanjo ni vodani. Nou ron mon koton. Si anzo ni gbele. Da yikachi ou. Eni gbele bi se. Do Jesu Christ comme. Nou deboué zali khamie. Bodo ron doe. Bodo ni nome ba ade yo. Akuna moda siche o. Kanjo ni vodanu no. Kanjo ni vodanu no. Mwedo nu kewe. Bodo we domie. Ai hongbe. Kanjo ni chite do no. Mwedo we danmie. Ai hongbe. Kanjo homion. Ni chite do no ene o. Do eko wona. Do enyi ikunsana dakwe nu nye o. We dan me de so de nu nye a. Nu ka do we dan mi we. We wo do we dan mi e. Ye okuto do we dan mi e. Ye okuto do we dan mi e. Kanjo ni vodanu ye. Kanjo ni kan che ton gbele. Do Jésus Christ signe comme. Nous debout de pepe. Mon jawa. Bekaro we danmie. Bodo techido yewe. Boda kwan fun panu komie. Kanjo ni fongu do jiton. Nous do yen do ahodo mi. Emi kuna joyin do. Kanjo ni so ahonu no. Do badanu din. Do Jésus Christ signe comme. Akruno. To enyenyi. Nous kadu zali khamie. Do emi na wuli yere.
Kanjọ ni fongu do jitan. Kanjọ ni ren gbele. Gbẹ̀tse ọ bi sese ọ. Gbẹ̀tse ọ bi sese ọ. Toyo eyin. Bon yi towe. Ene we zon. Ayi khami mewe ndonado. Bona sen wena. Ewe abanumi. Eni nyimo nu gbezanche. Do Jésus Christ sin come. Nwa hode do. Yemawe. Eru zoga. Boda wan tomie. Bodo nu wahamie. Kanjọ ni vodani. Kanjọ ni ren klibo. Oulon debu edo nu wahamie. Kanjọ ni vodani. Bo ren klibo. Azoton bini gbele. Azon edo lamenu mi deso. Bakpa Jésus Christon. Eni ren bi gbele. Do eko wanlando. Dogon bakpa Jésus Christon me on. Azon gbonu yen. Azon gbigbo meton gbonu yen. Azon agbaza meton gbonu yen. Do Jésus Christ sin come. Eni nyimo nu mi gbadanu din. Eni chimo nu mi gbadanu din. Nu de bodo khoche sa. Ero kwechegbe. Bodo zali famie. Kanjọ ni ten anwa. Kanjọ ni versudo. On ton bini gbele. Nu ero gome. Bodo zali famie. Kanjọ ni ren gbele. Nu ero kame. Bodo zali famie. Kanjọ ni ren gbele. Nduru e na mira mlome. Bedo ya donmie. Be uzu alenunu. Kanjọ ni ren gbele. Bini ton sinyeme. Nduru enele bini gbele. Alenunu edo gbezanche me. Kanjọ ni sonson bi. Kanjọ Jésus Christ ni sonson bi. Bo ren bi gbele. Besien gbe. Akulno. Awa ku yaya. Akale fon yaya. Nye uwe aku. Nye uwe akale fon. Ado emi wa. Bona na nye gbe. Bona na mi gbe do gbeji. Nu ero gbigbe re kuna chenu mi no mowo. Kanjọ ni ten anwa. Kanjọ to ni ten anwa. Bo ren gbele. Bo suku tondo. Besin egbe. Kaka doyi. Akuluno. Nlewa hode. Nu era li sudo azochewe. Nu era li sudo ajogbanchewe. Kanjọ ni ten anwa. Kanjọ ni vive. Kanjọ ni ren azoton gbele. Nu eno su alogosin alidomi. Kanjọ ni ren gbele. Do Jésus Christ sin come. Nye do na inu kon e. Do àwọn do jiri. Bodo kwepo o. Na inu kon. Do nu wiwa cheleme. Do gbigbo me. Da gbaza me. Nu bi na zonu mi we. Nu e ka do ta so mi we alieni onu. Akuluno. Kanjọ to ni sote. Bo gberanyan. Do nko into ewutu. Do Jésus Christ sin come. Nu no funfun kwe donu mi. Eno gba kwe donu mi. Ntunu o. Kanjọ to ni ten anwa. Bo vive. Nu no pipe da gbete do zoga. Kanjọ ni ten anwa. Bo vive. Do Jésus Christ sin come. Akuluno. Ndogbe nwe. Do gbadanu din. Ndokpe nwe desu. De nko do nwe yo.
eko nyi monumi ndon didi do eni oji do Jésus Christ sin comme ami mawu mawu de dadi no kusin kodo aikun banko on khode bo so bi sunu vi nyonu de wa khome file bidalo to me on bio kanjo to e konsin takato me jaja to me ba pa to le bi me alo to me afo to me on mbio kanjo eno do gbezan do podo di kanjo eno ni sa do gbezan do podo me nu e wala ti gbezan de me ayi khade me ba yi bo da yi kha kun e do jolo nyanya me bo da yi kha mo nko ton kun e do nu ma di me on kanjo to ni sota nu enele bo tun kanu ayi kha enele no yi kha enele gbero po okun lo yi ni mo pe ma bo yi akosu ma do podo fo àwọn do ko tu ebe obi sese arugudo ton bo no kan chewe mo ya donu mi do jele mi sin we ma tanu kan ton afọ wewe go me ademi no no nze do nu mi ko dole biji bo no kan wa chiche mereji ene utu akuno bezan mi ton le akoko podo kanjo to epo we kan e ko yin àmọ́ nu de buwe do zali kha gbezan mi ton le we do mi kuna yin me di nu bo ton nu e o akuno kanjo to ni mo sota nu enele nuedo akwa to me we bodo je me de mi kuna yin me mona yin to enugbo wo kanjo to ni sota nu enele nuedo de isi me siwe da zan gudo ton le me o kanjo to ni sota nu enele nuedo me ke fawe azan gudo ton le o kanjo to ni sota nu enele eni sota nu enele do gbezan do podo me do Jésus Christ Nazareth tout on sin comme nuedo gbojo ofon ni kan wa nu me do podo we do azan gudo ton le me o kanjo to ni ren gbele akuno agbaza mi ton le bi sese ogoko to we eyin bo riwe no yi goko ze do bo riwe do na yi goko ze do bo na no goko me amo okuno to mavo agbaza elo le debu de we mere no yi do bo no ze izanji do mi tetin okuno kanjo to ni sota nu ene o ni sota me mo nko ton ni gba me mo nko ton si wo lo kan ya akosu ma do podo nínú títẹ tó mẹ débù wúdà múlò mẹ ẹnu yàn wí àtukú òdàn nù débù ẹnu yín bónú húzú jẹ ní débù bónú wa sọta mẹ nà múlò mẹ ọ kanjọ tó ní sọta nù ẹni ọ kanjọ tó ní ìhìn ní ìhìn gbàyà kanjọ tó ní bíbá nù ẹni ọ bí àkúnọ kanjọ tó ní libéré mẹdọkọdọkọ kanjọ tó ní libéré mẹdọkọdọkọ kanjọ tó ní nà vivo mẹdọkọdọkọ kanjọ tó ní nà libération mẹdọkọdọkọ ako wọn lóko tó mi dọ́mẹ jire ní dẹ́lẹ̀ bí sẹ́sẹ́ mi kọ́ kódó wọ́n mi tán kó ẹ̀ akọ́ súnmọ́ ló kodo náà mi hùlọ̀hùlọ̀ yọ̀yọ́ náà mi gbẹ́ta yọ̀yọ́ náà mi hùlọ̀hùlọ̀ yọ̀yọ́ dó gan la mẹ́nu mi mẹ́ bí sẹ́sẹ́ nù fọ́n títẹ̀ yọ̀yọ́ ní bàjọ́ náà mi bónú gbọ̀jọ̀gbọ́jọ́ èrò mẹ́ gayé wẹ̀rọ àṣà gùdó tán lẹ́lẹ́mẹ́ ọ ní língà tó gbẹ́sà mi tán lẹ̀ akọ́ súnmọ́ ló kodo nù èdò mẹ́kẹ́ fáwẹ̀ nù èdò mẹ́ dọ́ndó gùdó wẹ̀ nù èdò dẹ́ isi mẹ́ sí wẹ̀ nuedo nu bibla isi mesiwe nuedo ma oho kika isi mesiwe nuedo ma oho sise yo isi mesiwe le yo nuene le bi o kanjo to ni viva kanjo to ni reye gbele kanjo ni reye gbele nuedo ta so me wedo ma wo sise o me bodo ma wo sise isi mesiwe yo kuno kanjo ni reye gbele do Jésus Christ Nazareth tout on signe comme mawu mavo mawu de dadi no kusi mi me de ba zome ha mi me de kabana bi ozome ha do ada zome nu mi ha akuno to nu azon mi do mi ni wale o ewe mi na wa bona mo gbe yi do gan to yi do so ejawe o bo mi gosin fi o mi na mo gbejo gbe o mi na mo gbe mavo bona bi o gbe mavo me bi gbonu khopon ton le bi sese gbadanu dion kanjo ni vodanu ye bonu dagbe ni mi dele ton bonu gbe mavo ni mi dele ton egbeso ni yin mo ndo podopo mi ton le bonu gigo ni towe ndogbe nu edesu gigo nu nu ko towe nka wa khode bo so kho no do mi tintin le bidalo towe me bi onu ye me wa fipo me ma wa fipo khode nu ye gbadanu din pour no bon sin la menu mele bi o kanjo ni sota kanjo Jésus Christ ni sota ọlọ́run lóbono náà nù tí kọ́mẹ́ bọ̀ ẹja fìdígbé ọ̀ ẹ̀rọ bá ọ̀rọ̀ pọ̀
quand Dieu ton si Jésus-Christ en l'homme ni sota ni ba ronron ne le bi han ni ba no une complication ne le bi han bonu okuno wenu ina divido wedo kono ge weni to ensemble to game se rola do beto sunu nyonu bi sese se rola do me do ko be khame o bi sese do Jésus-Christ Nazareth ton sin comme mi dogbenu mi desu susu nu incomiton jeli nu incomiton un khode nu ajoto do file un khode nu alonu zo ato do file akunu nu ewa idele kan we ko ton ni di apo iton le me kan we ko ton ni je gbezan iton le me kan we ko ton ni biogo iton le me esan yin client iton le gege ni yan wa ho wa mo do Jésus-Christ Nazareth ton sin comme yeme da jo ele akoni lingado yeme le da zo ele akoni lingado me ne bo do akọ akuno wa so akonu me o do Jésus-Christ Nazareth ton sin comme bonu gigoto eni to wetegbe ni ma to li vive mi ton le we na zon ba hona do kon me tegbe o akọ suma do podo so to zelingado ro popo mi ton le do Jésus-Christ Nazareth ton sin comme un kode nu me da zon jewele bi azon ni ton sin yeme do Jésus-Christ Nazareth ton sin comme vivoni agbazale biton susuto ni na agbazale biji gigoto ni na agbazale biji mi dogbenu do san elo ni dagbenu me ropo me ime mo do toro mi ele bi sese san elo ni dagbenu ye ani tonu ye bi sese do Jésus-Christ Nazareth ton sin comme yo popo vile bi sese mi be idalo tu me chan lo do ye ji gba kwanu ye kwa lo nu ye do yin Jésus-Christ Nazareth ton me gbigbo we ni dopo me ropo bonu nu do doboro nu gulele gbigbo we ni debi ja gbangba gbigbo we ni hon abo sin bi sese ji bonu kanjo Jésus-Christ ni ton hon nu enele o kan bi sese gbele mi dogbenu mi igonu nu komiton do Jésus-Christ Nazareth ton sin comme mi hode ode